Pītitagātā dhammo, pītitagātā dhammatā upanītaṃ pacchena paccayo, ārammaṇūpanītayo, anantarūpanītayo, pakatūpanītayo. Pakatūpanītayo. Pītitagātaṃ cittaṃ upanītāya pītitagātena cittena dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathagāmaṃ karoti, pītitagātaṃ jhānaṃ uppādeti, vipassanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Pītitagātaṃ sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanītāya pītitagātena cittena dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, mānaṃ sāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Pītitagātaṃ rāgaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanītāya pītitagātena cittena dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathagāmaṃ karoti, pītitagātaṃ jhānaṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, pītitagātena cittena adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇāti, pisuṇaṃ bhaṇāti, stambhaṃ parapati, santiṃ cintayati, nilobhaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paribhāṇḍe tiṭṭhati, paradhānaṃ gacchati, kammagātaṃ karoti, nikammaggātaṃ karoti. Pītitagātā saddhā sīlaṃ sutaṃ cāgo paññā rāgo moho māno diṭṭhi paṭṭhānā. Pītitagātāya saddhāya sīlassa sutassa cāgassa paññāya rāgassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapacchena paccayo. Pītitagāto dhammo sukhasahagatassa dhammatā upanissayapacchena paccayo, ārammaṇūpanītayo, anantarūpanītayo, pakatūpanītayo. Pakatūpanītayo. Pītitagātaṃ cittaṃ upanītāya sukhasahagatena cittena dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Pītitagātaṃ sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ rāgaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanītāya sukhasahagatena cittena dānaṃ deti, samāpattiṃ uppādeti, sukhasahagatena cittena adinnaṃ ādiyati, nikammaggātaṃ karoti. Pītitagātā saddhā paṭṭhānā sukhasahagatā saddhāya paṭṭhānāya sukhasahagatassa kāyaviññāṇassa upanissayapacchena paccayo. Pītitagāto dhammo upekkhāsahagatassa dhammatā upanissayapacchena paccayo, ārammaṇūpanītayo, anantarūpanītayo, pakatūpanītayo. Pakatūpanītayo. Pītitagātaṃ cittaṃ upanītāya upekkhāsahagatena cittena dānaṃ deti, abhiññāṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Pītitagātaṃ sīlaṃ paṭṭhānaṃ upanītāya upekkhāsahagatena cittena dānaṃ deti, nikammaggātaṃ karoti. Pītitagātā saddhā paṭṭhānā upekkhāsahagatāya saddhāya paṭṭhānāya upanissayapacchena paccayo. Pītitagāto dhammo pītitagatassa sukhasahagatassa dhammatā upanissayapacchena paccayo, ārammaṇūpanītayo, anantarūpanītayo, pakatūpanītayo. Pakatūpanītayo. Pītitagātaṃ cittaṃ upanītāya pītitagatena cittena dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathagāmaṃ karoti, pītitagātaṃ jhānaṃ uppādeti, vipassanā uppādeti, maggaṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, mānaṃ sāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Pītitagātaṃ sīlaṃ sutaṃ cāgaṃ paññaṃ upanītāya pītitagatena cittena dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, mānaṃ sāpeti, diṭṭhiṃ gaṇhāti. Pītitagātaṃ rāgaṃ mohaṃ mānaṃ diṭṭhiṃ paṭṭhānaṃ upanītāya pītitagatena cittena dānaṃ deti, sīlaṃ samādiyati, uposathagāmaṃ karoti, pītitagātaṃ jhānaṃ uppādeti, samāpattiṃ uppādeti, pītitagatena cittena adinnaṃ ādiyati, musā bhaṇāti, pisuṇaṃ bhaṇāti, stambhaṃ parapati, santiṃ cintayati, nilobhaṃ harati, ekakārikaṃ karoti, paribhāṇḍe tiṭṭhati, paradhānaṃ gacchati, kammagātaṃ karoti.